seh, I appreciate that. This man, no, him a seh, him a seh, bwoy, mi appreciate that still. Now that mi know how serious it coulda been. Yeah, still easy. I was still easy. Yeah. Alright. Show some the sound there. Now, we have to be waiting on the truck because that truck sound deh never inna the first video. So this is what we call obstruction of justice or obstruction of shooting. We need justice. We need justice. Driver, let mi key deh. Alright, ready, ready, ready. Ready, ready. Sometimes the evidence work could be like realize. Driver, salute. Thank you. Yeah. Driver, Voodoo seh don't stop at all, but stop. Alright. You remember the line now? Well, I want to tell you still. I appreciate it. I appreciate it now that I see how serious the charges dem would have been. Yeah. I'm still. I'm still easy. You ready? Give me back the respect for that. Brother, unu be far more good for the community than bad. And that's why we know seh unu have machine over there. Yes. People still. Why unu still? Rolling? Yeah, yeah, yeah. Action. Respect for that still. Brother. I know you're far more good for the Yeah. Yo, just the way like this, like this, like. Mister Mullings tell the man seh no, all the plastic in the Yeah. Yeah, man. Yeah. I don't know. We have to work with the program. See? But if it thing there, if it possible, you like see my friend, you know. So mek mi know that, 'cause him woman a ask too. I just talk to her and she a seh, dem mek she carry some food and some clothes, but she nuh get to see. Yeah? Rolling. Action. You work with that still, you know. Oh, yeah. I go and see my friend. Hold on there. If it possible. Yeah, no, what the last thing you say? You ever think about that? Yeah. So mi a think about it now. But hear weh mi a seh. 'Cause now yuh look pon the reality of the situation. So dem coulda come down pon unu harder. So I seh, no, mi never did a meds, sir. But hear mi a seh. I work with the program, you know. But mi woulda like see my friend. Rolling, action. No, mi never did a meds that. But hear weh, mi a work with the program. But mi woulda like see my friend. Mi woulda allow that. And mi link him woman. Hold on there. Hold on. No, man. A the breeze mi a listen for. Break, I think I see him do that. Look. Come and talk to me, man. That's something. Is that possible? Mama, you say, no, man, that good, man. That good. I'm talking to you, man. Yeah. I say, and you say, just carry the thing, man. Can I get to see? Rate the iron, my brother. So we make sure so that can. See? You put in a jar. By the way, wah gwaan with Vicious? Rolling, so you finish your line. Rolling, action. I will just talk to him woman. Give me back again, man. Somebody want to tell seh, yo, mi just come off a phone with Marissa Tina. Yeah, yeah. Tell mi seh, you know, that's it. Rolling, action. You know seh mi just come off a phone with Marissa Tina. And she a tell mi seh she nuh get fi see him. Nah give mi things dem weh she bring, yuh see it? No, man, she get fi give mi things dem, but she nuh see it. Yeah. Come just that's it. So, yeah. Dem never make. Yeah, 'cause remember seh it's a new suit of clothes in the Yeah. So we have to establish that. Oh, yeah, yeah, yeah. And mi just come off a phone wid Marissa. Ah, so she, him just nuh get it. She nuh get fi see. She nuh get fi see. Marissa never ever see him because it did still fresh. No, mi nah tek no check inna mi. No check. Just you out here a deal with no check. Di man answer di phone, di man answer di phone, sure seh him nah tap on yuh phone, bredda. But mi sure phone deh pon inna deh. Use phone again. Use phone, I want to talk to you again. Yeah, really. Oh, yeah. Yeah. You see, Alright, cool. Get wicked again. Man, deal with this one, man. Yo. Yo, di internet mash up. Just wait, no, man. Trouble. Di internet mash up later. What the, what, what? A di first mi a come in here, so. Mi think mi coulda pass like, yuh know. Alright. Want a angle weh just look like a bare bush. Yeah, man. If yuh do a close up of that. 10 minutes, yuh get it. 46 seconds. Show me. Nice. Nice. That work. That work. It's a bare bush. Yeah. Ah, just it. Let me see, sir. Yes, sir. Forward down here. This way you want it there. Forward down here, sir. It look like a bush shot, yuh know. Eh? Yeah, but him still haffi find a clear area, yuh know. No, man, as in. Oh, yuh want the, oh, yeah, catch a shot. No, mi go hang up the bag somewhere else. Alright, okay, okay. Yeah. So, Sparta, yeah, shoot that way. Let me see something. Yeah, that is it. Alright, man, forward one. And then just come round and so. And then, and then yuh have a thing there. And then, when him start move the camera that way here, yuh start carry yuh head that way. So yuh ease out and start look round that side. No, man. Ease out here, and look round that side. Right. See? So mi start with the bush there, so. Just watch mi when yuh see mi go so. And yuh start follow. Rolling.